Marie, ætlar að segja okkur hvað í fréttum? Heyrðu, já, það var að koma ný skoðanakönnun frá Gallup. Varstu búin að skoða hana? Já. Já. Þú... Sko, það er ekki mikil breyting á þessu könnunum, en það sem að það hefur ekki mælst lægra samanlagt fylgi ríkisstjórnarflokkana. Nei, nei. Framsónaflokkurinn komið niður fyrir 10%, hefur ekki mælst minni á kjörtíðanbylunni hjá Gallup. En til að sjá eitthvað svona lengra samingi þá skoðaði ég breytingar á fylgi flokkana frá því í júli, sem sagt áður en að samfylgingin byrjar að auka fylgi sitt, þá var samfylgingin aukið fylgi sitt 11,7% minni við. Og þá hún sækir það fyrst og fremst eða maður veit það náttúrulega ekki, það getur verið eitt stór pottur og fylgið fæst á milli flokka. Mm. En ef maður skoða þá flokka sem hafa tapa mestu fylgi síðan þá, að þá er það afgerandi Framsókn og Píratar. Mm-hmm. Og þannig að þetta vöxtur samfylgingarnar er tilflýningur og fylgi á miðjunni. Mm-hmm. Það eru sára litla breytingar hjá öðru flokkum. Og það sem að, hérna, til dæmis fylgistap VG var að mestu komið fram þá. Einmitt. Og það hafði bara farið hingað og þangað. Já. Og ekki hægt að merkja það endilega samfylgingunni frekar öðrum, en það svo getur hafði farið á Pírata og svo þaðan aftur á samfylgingunna. En innkoma Kristrúnar og svona breytinga ásýnd samfylgingarnar hefur haft mest áhrif á þessa tvo flokka. Einmitt. En samfylkingin núna mælast ég, held að þessi bara fjórða eða fymta konin í röð, stærri en sjáttarflokurinn, sem einmitt. Að pyrrar menn á bíla mikið í Valhöll. Ég hugsa það, minnst það mjög líklegt. Já. Þú skrifar grein um það hérna á samstöðinni, fólk getur aðeins. Já, sem bara smá samatætt, sko. Fólk getur aðeins skoða það, það vill skoða þetta nánar. Já, það er þingflokkur Framsónar er núna 13 manns á þingi. Já. Og þau myndu missa þetta niður í Er ekki niður í 6. Já. Þannig að það er mikið farið. Einmitt. Já. Ráðin. Men allir flokkanir er inn á þingi, sósettanir líka. Já. Og... Já. Herðu, já. En svo er eitt í þessu sem að fólk að hafa í huga þeirra skoðanakannina, því að maskína var bara held í síðustu viku. Já, stundum. Maskína mælir yfirleitt á svona viku tímabili, stundum tæpla viku, bara 4 dögum. Já. En Gallup mælir alltaf yfir heila mánuð. Já, lengri tíma. Þessi Gallup-konun er bæði yngri og eldri. Já, í raunni. Mestuleiti eldri heldur en nýjasta maskínukönnun. Já, einmitt. Og þessar Gallup-kannanir, það er eiginlega ekki að bera það saman nema við sjálfan sig. Já. Og þegar fólk er að segja, nú já, breytið ykkur sinni í maskínu, það er yfirleitt, það er leið sem fólk gætti aldrei að fara. Það er eina leiðin fyrir þess að Gallup-kannanir. Bara bera við eldri Gallup-skýrslur. Gallup-kannanir, því það er ekki hægt að bera þeir saman við þessar svona punktkannanir sem að, hérna, maskína gerir. Já. Og líka prósent sem að byrti nú kannanir sínar í fréttablaðinu, ég veit ekki hvað prósent gerir núna. Nei, það er spurning. Já. Já. Herðu, næsta mál í fréttum er kannski, 15 ára stúlka fannst borð í fiskibát. Já, Grímsnes, GK555. Já. Og... Er ekki séð í bíómyndum alltaf þegar það símanúmer í bandarísku bíómyndum? Já. Útlundum. Það byrjaði alltaf á 555. Mjög algengt, já. En það er bara eitthvað samkomulag í Hollywood. Er það eitthvað svona, ætlaði að sé hvergi notaði hann í alvegni, þannig að þetta er svona plat símanúmer. Einmitt. En allavega hana, já. Stúlkunni var bjargað og það kom í ljós að maðurinn sem var með hana dæmdur var að felana. Dæmdur ofbeldismaður. Guðmundur Elís Sigurvinsson. Einmitt. Fyrirvandi kærastan hans að hafa verið sýnda myndir hann í fjölmjölum þar sem hún hefur verið alveg lúsbarinn, sko. Hann var reikinn. Já, hann var reikinn. En þeir eru aðeins að barma sér núna í áhefninni að því það verið að saka þá að hafa vitað af henni. Hver var að því að saka það? Ég veit ekki alveg nákvæmlega hver var að því en það var frétt um að þeim fyndist þetta svona ósangjarnt að verið að saka þá að hafa vitað af henni. Það verið eftir í hver að saka það það? Já, fyrir ekki. Lögreglan gerir það, það voru svona alvarlegt en ef að eitthvað bara ringdi út að sögu eða skrifa eitthvað á Facebook. Skipstjóri skip sem 15 ára stúlka fannst borð í, já, segir... Já. Af og frá að nokkur í áhafninu að vita stúlkunum borð. Hver sakaði um að þau hafi vitað? Já, það er
Hann segir bara henni ítrekað að það geti ekki verið fjær sannleikan, maður allir lögreglan hafi ekki bara verið að spyrja það. Nei, ég ætlaði bara, hún bara upplifað þannig. Það bara upplifað það kannski þannig. Já. Já. Hmm. Það talar að fólk hafi látið í veðri vakaka og samfélagsmiðlum og eitthvað svona. Jú, hann talar það. Hann talar svolítið mikið þessi skipstur í. Hann sagði það var alltaf vilja að gefa þessum manni séns. Já. Og gert af sér alls konar óskunda. En hann var hættur að drekka og allir hættu svona séns á að fá ferska byrjun eitthvað tíman í lífinu, reisa sig við. Já. En hann hefði launa ánum með þessu. En hann verist hafa látið vita að stúlkan hafi verið borð, lögregluna, og fekk hann til að ringi heim til sín og eitthvað svona. Skipstjóri. Já. Þannig að, já. Ég meðist að hann kom bara ágætt út úr þessu og það hann upplifið sig að hann sé sakar eitthvað, ég meðan okkur að vita hver var að saka hann þetta. Já. Það munur á því ef að þú ert kallaður sko illu nöfnum á Facebook það er bara þannig er það bara. Auðvitað munur á því, já, það er klannur að saka það eitthvað. Ótrúlur hópur á Facebook sem er bara saka alla eitthvað. Já, og bara Já, já, það svona, það náttúrulega bara tröll á Facebook út um allt. Já, og maður veit ekki hvað það fólk hugsi, sko, eða síðan að gera þetta í einhverjum tilgangi annað en að maður þykir þetta læginu, þannig að spread a little happiness as you go by. Já. Það mjög fallegt lag. En sumir eru bara þannig að þeir eru bara spread a little boringness as you go by. Ég veit það. Það eru bara að vera leðilegir. Já, og það er... Maður getur ekki alltaf látið að fara með sína líðan vanlíðan annara, sko. Nei. En ef ykkur er þarna og það eru, á hverjum tími er örglega, sko, 15% af þeim sem eru á Facebook eru bara ekki í sambandi, sko. Nei. Eru bara einhverjum ástæðum, hérna, dreifa leiðendum í kringu sig. Já. En ég held að fólk eigi ekki að taka það mjög nærri sér, sko. Nei, einmitt. Þú verður aldrei hamingjusum ef að, hérna, ef að krafan er svo að, að allir... Tali vel þig á Facebook. Nei, ég hugsa ekki sko, ég held að þú, það sé mjög slæmt að þú ætlar að fara að láta stjórnast af, af því hvað Facebook segir eða fólki á Facebook. Mm. Mm-hmm. En ég er alltaf svolítið svag fyrir svona þegar menn er að gefa einhverjum sem hefur rasað. Að gefa einhverjum séns. Já. Ég er miðvist alltaf. Einmitt. Ég er ekki hérna, já ég er erfitt með að skamma menn fyrir það. Já, einmitt. Mm. Já, já. Herðu, svo er næsta mál á dagskrá. Það hefur verið deilt á auglýsingum bestu deilt karl á kvenna. Já, það var eitthvað sem að mældi það með skeiðklukku. Já, þykja. Og það eru 14% af auglýsingunni, það eru konur einar í mynd emitt. Og 48% auglýsingur eru karlar einar í mynd. Já, einmitt. Það vilja fá meiri jöfnuð í auglýsingar. Já, einmitt. Það náttúrulega bara, já, þetta náttúrulega bara endurspegla svolítið, já, hvað sett í af fjármagni í kalla og kvennalið. Já, en svo er náttúrulega er lengri hefð fyrir kallabóttunum, hann er fleiri sem mæta á völlin og fleiri sem horfa á því sjónvarpi og Já. Þetta er svona Harrison Ford bíómynd, sko. En svo er spurning líka hvort að það eru fleiri sem horfa á það líka af því að það fer meiri auglýsing í karlana en konunnar. Já, hvað heldur þú? Ég veit það ekki. Maður veit ekki hvað áhrif það hefur. Það hlýtur að hafa einhver áhrif. Bara eins og auglýsingar almennt hafa áhrif. Já, ég alveg klárlega ef að það bara sjást ekki konur. Það var það þannig. Já. En ég veit ekki stundum. Það er ekki hægt að auglýsa eitthvað sem að er ekki... Það er eiginlega eina leiðin til þess að auglýsing virki er að auglýsa eitthvað sem er á uppleið, sko. Ef þú veit að auglýsa eitthvað sem er bara á niðurleið eða liggur flatt, það er eiginlega alveg sama hvað auglýsi, sko, það hreyfist ekkert, sko. Mm-hmm. Ég hef þá trú, sko, ég hef ekki trú að því að, sko, auglýsingar stýra okkur, sko. Nei, nei. Heldur það kóks ég... En ég held samt að... Heldur það kóks ég gott á bræðið? Coca-Cola? Held ég? Já. Já. Já, ég held að. Nú, þá er ekki auglýsingar. Því það er það ekki gott, sko. Nei. Það er bara búið að auglýsa. Það er alveg rillilega vont. Það er svo sultað með negulbræði. Já, ég meina, það held ég að væri mjög gott, sko. Já. Sultað með negulbræði. Það er negull í kók. Já, já. Ég fýla negul, sko. Það er negull ekki mikið indversku mat. Það er kannski þessna sem mér finnst kók gott. Við reyndum að búið til kók heima. Já. Svona, tók, það var svona þegar hún var pínlítil. Já. Þá voru að reyna að búa til svona ymislegt. Þá mann ég það var negull í kók, sko. Já.
Einmitt. Það var einhver... Voruð þið þá með einhverju uppskrift? Og ef þú veist að það er negull líð, þá finnur þú bræðið, sko. Já. Það næstu þú smakka kóka, þá myndu finna það negull líð. Já, einmitt. Það er meira heldur maður gætið, eða þú virkilega hugsa en hvernig negull, þetta er. Sko, þetta er svona jólabræð. Ég veit það. Þetta er rosa gott, En þetta er kóka, sko. Þú bærið við því að það er svona frekar vetrar stemming í kók. Já. Þetta er ekki vordrykkur. Nei, þetta er alltaf bara, þessna eru líka, maður hugsar hann að skemmtilega kókaauglýsingarnar bara og allir það. Ég veit ekki, hvað er kókaauglýsingar núna? Nei, ég veit ekki. Það var það raunverulega líf? Já. Always, það gerði það ekki núna? Jú, eitthvað svo leys. Ég veit ekki samt, ég horfi svo lítið á kókaauglýsingar. Kóka alltaf við. Já. Það er aðalega sem að maður sér kókaauglýsingar þegar maður verið í bíó. Já, ok. Eitthvað það sem er verið að höfða til ungs fólks. Já. Og í kók er allir sko... Já, yngsta barni mitt skilur ekki okkur mér finnst kók gott. Þannig að það er... Nú finnst þú kók gott? Já, þú sagðir það. Já, ég sagði það. Og þú talar viss. Heldur það sé ekki, það sé búið að heila þú þig? Nei, ég held ekki. Það sé raunulega gott. Ég, sko, mér fannst það aldrei en eitt sérstakt, sko, en ég er farin að drakka það mjög mikið nú orðið. Já. Þannig að ætti ég ekki að fá prósentu núna frá kók og kóla því ég búin að... Ég drekk stundu kók, sérstaklega það er minnst popcorn og minnst þá drekkja maður kók. Já. Það er svona ímið svona. Það er svona, er búið að heila þóðið að það fari saman. Ég byrja að drekka kók eftir, sko, ég var ára tíir. Þú búin að fara of oft í bíó. Smari. Ára tíir sem ég drekki ekki kók. Herfi, næsta mála dagskrá. Edda Falag er hætt á heimildinni. Já. Og... Án þess að það komið fram yfirlýsing. Heimildi vill ekki segja. Hvað finnst þér það? Þau gáðu ykkur yfirlýsingu, svo hættur bara. Já. Og þá hérna, viljið þau ekki ræða, þá kemur alltaf svona svar eins og kemur oft svona, viljum ekki ræða málefni einstakra sjúklinga eða starfsmanna. Já, eins og einmitt. Já. Þetta er ekki þannig mál, ég meina, þetta er ekki þannig mál. En maður veit ekki hvað er á bakvið, maður veit ekki hvort að þessi viðkvæmur hlutir að gerast þannig á bakvið tjöldin. Við veitum ekki hvort hún hætti eða hvort Rekin, nei, við veitum það ekki. En þarna, svo er Eva Hauksdóttir lögmaður búin að saka Eddu Falag um ritstöld. Hún voru í rannsaka ritgerðinar. Já. Og nú er allt til skoðunar sem að Edda Falag hefur gert. Já, einmitt. Ég bara, já. Það ég ári að meina fyrir þremur vikum. Já. Þá held ég sig á engin leið að Eva Hauksdóttir hafi skrifað sko greinavísi. Nei. Um hérna samanburðar rannsókn og ritgerð Eddu Falag og okkur annarra konu. Nei. Það bara þegar að það út komið þarna, já, já. Þá allt í unum á bara ræða. Það byrja ræðast. Allir, þá er bara skotlefi eða veiðilefi á þau. Já. Já. Það er svolítið þannig. Já. Það var grein líka vísi hérna sem er annar hérna, hvað heitir svona, hlaðvarpari. Já. Sem var á vísi. Já. Hún var með grein. Hún hétt Andblær orðana sem að hún var með hún Eva. Mm. En þetta voru feministar eru sínar eigin konur sem að Silja Björnsdóttir sem er líka með podcast. Einmitt. Og það var eitthvað mál sem að hún svona afhjúpaði. Man ekki alveg hvaða mál það var. Já. En hún er að fjalla svona vandamálið með að hefja upp tiltegnir bara til komið. Já, hún er að tala það. Þetta séð svona alveg klassist og við getum farið aftur og skoða Hildi Lilendal og hérna og fleiri feminista sem hafa verið settir í eitthvað svona hlutverk, verið í einhverju svona oddaflugi eins og þær kölluðu það. Já, það voru að tala um að þú þyrftir við oddaflugi að því ára sem það verið svo miklar. Já. Þannig þá hvílur þau og ferð aftar í rauðina. En hún er að tala um að hættuna við það að upphefja baráttukonur. Já. Því að þegar ár reynir að þá kemur náttúrulega ljós að verum öll breskar verur. Já, já. Já, það er erfitt af ömmit. Ef það er einhver ein manneskja sem er í hérna forsvari fyrir alla feminista á landinu, þá náttúrulega endar á því að hún er tekið niður. Það er bara þannig. Jó, það er skaði, við vorum að tala með þetta í vikusköndinu, þá var hún hérna, Salka, Guldbró. Hún sagði að þetta væri skaði fyrir sko, hópin, já, þetta gerist. Já. Er það? Já, sjálfsögðu er það náttúrulega, en ég held samt, sko, fyrst er að þetta mál kemur upp, að þá voru samt svona, eða allir feminista hópar nokkuð sammála um það að það eftir ekki að vera böggast eða eitthvað neina pöngast í henni, með einhverja svona hluti að hún hefði ekki sagt
rétt frá eða eitthvað svona missagt já, það er alltaf kannski fárulegt að segja missagt en þú veist, hún var ekki að segja rétt nöfn, ég meina það alveg svo blaðamenn sem eru kannski að segja frá einhverjum viðkvæmum málum, þeir segja ekkit endla rétt nöfn á fólki Já, þú verður að segja frá því, sko Að þú sért ekki að nota rétt nöfn Já, hún gerir það ekki, sko nei, Ég held þessi fóa erfitt að segja þessa frásarinn ennar og eitthvað neina túlkaði hann eða verði sannar, sko. Það alveg augljóst að hún, sko, fyrst þegar ég hún búin að segja sjálf frá því og hún sagði ekki satt, sko. Já, já, svo sagði hún bara sjálf. Ég er bara að rífast við hann hvort hún sagði satt. Nei, nei, ég veit það. En allavega, ég ætla bara að segja, sko, þú veist, það voru eitthvað neginn, það fannst flestum feministum þetta ekki skipta nokkur einasta máli, sko. Af því að, ég meina, hún hefur einhverja kannski sína rostaða fyrir því að hafa ekki sagt satt. Frá þessu, en það ógilt ekkit endilega öll þau viðtöl sem hann er búin að taka við aðra konur. Nei, en þessum er það svona eins og það sé svona hálfgerð svona pérumræða, sko. Já. Hver er skaðin af því að koma í ljós að hérna baráttukona gegn kynbundu ofbeldi kemur í ljós að, að hún er breysk. Þú veist? Já, já. Ég veit ekki af hverju hún sagði ekki satt. Það er svolítið eins og hún er gert meira úr starfi sínu í Kaupmannahöfn heldur efni stóðu til, svona svipaður Sigmundur Davíð, þóttir það að verið með próf frá Oxford og svona. Já, já. Þetta er svona mannlegt, sko. Já, já. Og sömuleiti er þetta að líta framjá þessu og segja að ég menna, þú veist, við erum öll svona svolítið veik. Já, já. Við erum ekki, en svo er það hins að nú kemur í svolítið kröfunni að þá er svolítið krafan að þú sért Það þeir sem að brjóta af sér, að þeir eru grimmilega refsað. Já. Það eiga ekki að fá neitt sjens. Nei, einmitt. Þannig kannski er þetta skemmtilegt svæði sem þetta málur á. Já. Hmm. Það getur verið, sko. Heldur þetta sér skaðið að þessu? Ég veit Finnst þeir Frosti Lóðarsson og Brynja Níelsson og félagar orðnir svona ansi mótnir ánað með þetta? Nei, þeir eru það örglega, sko. Frosti var nú að senda frá sér yfirlýsingu og segja að fólk hætti ekki að ráðast á heimildin á þessu máli. Já, sagði hann það? Já, hann sendi frá sér svona yfirlýsingu. Það var bara að ráðast á... Hann sagði það ekki, en hann var að segja eins og hann hafa ofboðið einhvern veginn talið á, á samfélagsmiðlunum. Já, ekki ráðast á heimildina, ráðast bara á eddu. Nei, það, hann sagði ekki, nú verði ég að fletta þessu upp, svo að þú ert svo grimm eitthvað með að segja, ég er bara aðtók hvað hann sagði. Það er ekki það sem að, ég upplýði þetta ekki að sem hann var að segja það sem þú ert að segja. Ok, ég skal draga þetta tilbaka, ég enda væri bara varp. Þú var kannski að lesa það sem hann segir áður en tólkar það, er oft gott. Það hérna... Já, hérna, ég vil vinsta að byrja fólk sem er með sammála að Edda Falag hafi mistíð sig eða farið offari í sinni umfjöllun að stíga varlega til jarðar og tjá sig um þessi mál að stíga varlega til jarðar í að tjá sig um þessi mál Það er engin greiði gerður með því að fara með gífurur Þannig að það er svona áskup Þetta er náttúrulega vandamál Þetta er svona Lúkas, hundurinn ekki Lúkas. Jú, hundurinn sem var. Það sama hverju er kastað inn á, á vettvanginn. Já. Það fer þetta allt í, þetta fer allt í sömu skotgrafnar. Já, já. Og fólk bara gargar með hávað á móti. Já, já, emmitt. En mér finnst ágætt þetta með breyskleikana sem komið inn. Já, emmitt. Má ég segja eina sögu? Já, má segja eina sögu. Það er hérna, þetta er hérna, mormónarnir segja þessa sögu. Þannig var að hérna fyrir langa, langa löngu að þá var Guðs enn einu sinni að gefast upp á mannkyninu og hérna hann hafði skapað heiminn og paradís og búið til manninn í sinni mynd og taldið að þetta myndi allt fara vel. En það fór ekkert vel. Maðurinn var alltaf að gera ykkur á djöfusins glóriur og hann var búin að drekja á öllu mannkyninu einu sinni. Og það gekk ekki. Hann veðjaði þarna á Nóa sem að reyndist vera alkoholisti og vesinismæður og allan sætt, þannig að vesinni hélt bara áfram. Mm-hmm. Og hann var, hérna, að því að hann hafði sjálfur tekið ákvörðunum að drekja mannkyninu, þá var hann eitthvað svona efins, þannig að hann kallaði á, á svona sína helstu ráðgjafa. Og fyrstur var hérna Satan sem að þá var erkiengill. Mm-hmm. Og hann sagði, ég skal bara fara niður og ég skal sína þeim hérna, þessu mannkyni, hérna, hvernig það var hegða sér. Hérna, sína það komist ekki upp með að brjóta reglunar. Mm. Þannig að sá sem brýtur reglunar, hún verður bara refsað. Og Guð fannst þetta svona ágætt, en ákvað að heyra í öðrum erkiengli sem var Jesú.
Og hann sagði, ég skal fara þarna niður og ég skal sína þeim hvernig maður getur verið maður, lifað sem manneskja. Mm-hmm. Og Guði fannst það snjallara og ákveða að senda það niður. Mm-hmm. En þá trylltist Satan. Mm-hmm. Vegna þess að honum fannst það svo ógeðslegt að einhver sem væri í þessu guðlega ástandi erkienglana ætlaði að taka á sig sko mannlegt hold sem að lyktar og rotnar og bara ógeðslegt ástand hérna í, svo veist, lífsins. Mm-hmm. Og hann gerði uppreist gegn Guði mm-hmm. og var steift niður til heljar. Það sem þessi, að það bara að fara eftir reglunum í helvíti. Já, þetta svona. Hverju lærtum við þessu? Það sko að við erum náttúrulega í tildurlega umkunnaverðu ástandi við manneskjurnar. Mm-hmm. Við erum ekki guðlegar verur og ef við ætlum að reyna að vera guðlegar verur, hvort sem að einhverju aðrir hefji okkur upp eða eitthvað, þá munum við náttúrulega bara að brenna og eða steypast niður. Þá kemur ljós að við stöndum ekki undir því að vera fullkomin. Nei. Nei, en við erum kannski ganga bara út frá því að við séum breysk. Við erum náttúrulega breysk, sko, það er bara auðvitað. Kannski ekki alveg horfa jafn grimt á okkur og Satan gerði, hann fyrirlítur það ástand. Já. Og var aldrei sáttur eitthvað við að Guð skyldi skapa þetta. Nei. Þess að mannveru. Einmitt. En var, en, já. Það er komað páskar, sko, þannig að við verum að setja. En er það, var það ég, já, ok. Var það? Nei, var það Jésu, hann var náttúrulega ekki erkengill, Jésu var ekki sendinu. Það er fylgir það þetta eru mormónandi segir þetta svona. Já, mormónandi segir þetta svona, en það er í biblíunni, sko, Ariel fór neyður, sko, erkengill. Já, í bóðum Marju. Já. Ná, það var önnursaga. Það er önnursaga, já. Herðu, já. Herðu, það er enn fleiri svona konufréttir, það er aðstóða lörglu þjóttnin Hulda já, Elsa Björgvistóttir. Segja af sér. Hún er búin að vera frá vinnu núna síðan í desibir. Það var gert sálfræði rannsóknar sem að komi í ljós að það var mikil óanægi með hennar störf. Einmitt. Er þetta sama, er þetta erfitt að vera kona í kallaheimi? Ég veit ekki, sko. Mér er alltaf þótt mjög erfitt að átta mig á þessu máli með lörglu stjóra málunum. Já, það er mikil átök inn í... Það er mikil átök þannig. Og svona, já, ýmsir sakaður svona einhverja eineltistilburðu og okkur svo leis. Mm. Eða svona það liggur allavega í línunum. Það er náttúrulega kalla heimur, sko. Lokan. Já. Kalla kultúrun þenni. Nei, kannski er það bara erfitt að vera kona. Kannski. Kallandi beigja sig ekki undir það og þá... Það getur verið. Það er stundu sagt svona í fótboltamáli að þjálfari missi salin, mm-hmm. nei, missi sko búningsherbyggið. Já, einmitt. Og ef þú ert yfirmaður og þú ert, það er annað að vera sko skipaður í starfið mm-hmm. og hitt er að sko að hópurinn hérna, sætti sig við að þú sætti í starfinu. Mm-hmm. Það getur hryllingur að vera yfirmaður án þess að sko hópurinn sætti sig við það. Einmitt. Og ef að þetta eru mikli kallar, þá getur vel verið að þeir vilja ekki að hafa konur sem yfirmenn. Mm-hmm. En hins vegar stjórnvöld vilja að séu konur yfirmenn í lökunni, mm-hmm. vegna þess að þeir vilja breyta lökunni. Og konunar sem að lendi í þessu, og það er náttúrulega farið gegnum bara hryllilega lífsnestu, ja, getur verið. Getur líka verið að þessi bara ekki komin svona fyrirmyndin, hvernig á maður að vera konuboss í lökunni. Já, já, emmitt. Þetta er spurning. Ég bæta einnig svona að því eru konufréttir. Já, ætlar að bæta einnig við. Já. Annar konufrétt. Já. Já, það er hérna Sanna Marín sem hefur verið fyrirmynd kvenna út allan heim. Já. Hún... Í Finnlandi. Já, í Finnlandi. Hún vann ekki kostningarnar. Nei. Heldur voru það bara voru... einhver kallpleppi. Já, svona, hægri menn. Hægri maður. Og svo kona sem er yfir hérna formaður Sandra Finna. Já. Sem er svona létt fasískur andmannúðar flokkur. Allavegna miðflokkurinn, sko. Já. En Sanna Marín var oft spyrt saman við hana hérna á Nýja Sjálandi og Katrínu Jakobsdóttur. Það eru alltaf svolítið líkar, svona dökkarar. Já. Og konur og það eru þetta yngri en Katrín, sko. Mm-hmm. Já, þær voru spurðar þegar þær hittust, einmitt, hvort þær væru að hittast af því að þær væru að svipuðum aldrei. Já, og þær voru ekki að mikið saman með þá spurningu. Það væri svona svipað og að spurja svarta mann hvort það þekkti ekki alla svarta menn í Ameríku. En það eru rosalega margir sko þjóðhæfingjar og þú gerir grimm fyrir því einhverjum svona karlmenn sem eru mjög svipaðir. Þeir eru ekki spurði þessu. Það er enginn sem að tala það í fréttum. Já, og reyndar er það sko, ég man til dæmis að hérna... Fórsetið Kína segir að fórsetið Rússlands er besti vinur sinn. Já,
Já, já, en nú ert það snú út úr, sko, þú voru alltaf það. Nei, ég sé, það hefur komið fram og hérna, jú, já, jú, já. Hérna manstu þegar Bush, eða var ekki Bush sem að fór, hérna, hitti Putin. Og sagði, ég horfði í augun á honum og ég vissi að þetta var maður sem getið dreist. Það var svona brómans, þetta bara mjög algjönd, sko. Og eitthvað svona sérstætt samband, já, hérna, talandi á Bush og hann, hérna, Tony Blair. En það var engin sem spurði. Létu alltaf væri svona bara leiðin að fara saman í bíó eða eitthvað. Já, það var engin sem spurði og eru þið svona góði vinir að þið eru jafnaldrar? Nei, en Blair og hérna, Bush voru spurði svona. Já. Það var svona til látið eins og væri svona vinir, sko. Já. Sem að kannski voru vinir, ég veit ekki það. Kannski, emmitt. Herðan, það var sagt Herðu. Um sönnu. Já. Þegar því að það koma svo, þeir eru kostningar og koma allir hérna fréttamenn hérna og þar á Evrópu. Mm. Og maður sá það að það var sínt eitthvað viðtal við svona fréttaskýranda finnskan sem var orðið leiður á þessu spurningum. Já. Og hann sagði eitthvað svona að þið verið að gera eitthvað grein fyrir því að það má vera að sanna sé vinsal í Evrópu. Mm. En hún það ekki vinlandi. Sumileiti þá förum við oft illa með stjórnmál annar landa, við Íslendingar þekkjum þetta alltaf, þegar við verið að skrifa eitthvað íslensk stjórnmál. Já, sem að við getum ekki kvittað undir. Nei, eins og við höfum hérna, sett nýja okkur nýja stjórnarskrá og gert hann. Hangels á alla bankakallana. Bankakallana og hér eru bara paradís fyrir konur. Já. Alls konar svona hlutir. Þannig að finnarnir hafa svolítið lentið þessu og það að ung kona sem er forsætisráðherra, hvort sem er nýja svolandið að Finnlandi, það er náttúrulega býr til svona, það er svo mikil löngun yfir að það verði góð saga, að góða saga verður til út allan heim og svo náttúrulega kemur í ljós að hún náttúrulega stendst ekki alveg. Svo við komum nú aftur að Satan og Jesú hann og þeirri sögu. Herðu, er ég að tefja þig með... Herðu, já, það er kannski næsta frétt er að erlend fólk og innflytendur og fólk með erlenda bakgrunn er að upplifa fordóma á vinnumarkaði. Já, þetta nú margsins komið fram hérna við rauðaborðið í viðtölum okkar við innflytendur. Já, þetta... Þeir sækja vinn og er bara ekki svarað. Nei, einmitt. Og sögum er einhvern veginn reyna að fela nafnið sitt og þetta er ekki bara erlend fólk eða innflytjendur. Þetta er þetta annar kynslóðar innflytjendur og svo bara... Já, bara fólk með útlanda eftir nafnið það. Sem að er... Einmitt. Já. Þetta er... Það er annars vegar það fólk með útlanda eftir nafnið það rangar kennitölur. Já. Einmitt. Já, herðu, hérna DVF var selt á 420 miljónir. Og sami maðurinn sem að seldi og kefti. Já, seldi sjálf. 420 miljónir, myndið þú kaupa DVF.is á 420 miljónir? Nei, ég myndi aldrei kaupa DVF.is, þannig að ég held að... Það var nú einhvern tímann en í gamalda, þá var fólk sem að vildi kaupa, ekki fólk, voru tveir feðgar, sem vildi kaupa DVF til að leggja það niður. Já, herðu, eitthvað ráma mig í það. Já. En 420 miljónir þarf fráleitt verð fyrir DVF.is. Ástæðan þarf að svo að Helgi Magnússon, hann hefur örugglega lánað tork mikla peninga. Já. Og þeir eru náttúrulega, nú er þetta farið í þrótt, þannig þeir munu tapast. Já. Þannig honum munar ekkert hvort hann sko kalli á verðmiðanum sko 420 miljónir eða 600 miljónir. Hann er reynir bara að hafa þetta sem hæðst. Já. Í vonum að bústjóri muni ekki rifta þessu kaupum milli skildra aðila sem að mér finnst að bústjórin ætti að gera. Já. Þótt hann fengi bara 10 miljónir annars þar, þá er það nýjir peningar sem koma til skiptana. Einmitt. En hitt er bara verið að lækka skuldir Helga. Já. Sem hvort sem eru glataðar sko. Einmitt. En svo má vel vera að ég veit að nei, ég held samt ekki. Ég held að myndi aldrei standast að Helgi hefði lánað torg með veð í útgáfurétti eða eitthvað. Ég held að myndi ekki standast. Nei. Einmitt. Herðu, svo er þetta hjá Ríku kvöldum. Já, svo er þetta hjá þessum Ríku. Herðu, Bjarni hérna Já, ríkistjórnin var að styrkja bílaleigurnar. Verða á þessu ári, miljard. Já, til að kaupa rafbíla. Já. Og Bjarni segir að það sé til þess að fjölga rafbílum í endursölu. Yeah. Og flýta fyrir orkuskiptunum. Minnst þetta svona pínlítið vafasamt, sko. Myndir þú, ef að þú ert að innheimta skatta af fólki, myndir þú gefa eigundum bílaleigu? Nei, ég myndi ekki gera það. Ég myndi frekar einhvern veginn reyna auðvelda venjulegu fólki að kaupa sér hérna á einhvern annan hátt, sko. Minnst ekki, minnst að þessi fyrirtæki geta alveg bjarga sér sjálf, sko. Þannig að hérna. Þú getur ekki sett líka lög og þingi sagt að þú getur gert það, megi bara kaupa sér rafbíla. Einmitt. Það bara þeir sem að... Já. Ég get ekki fundið business konar... út og því verða bara að hætta. Já, já, ég meina það er að gera allt mögulegt.
En það er eitt sem að er í þessu sem er tengt þessu að það er í fjármálaáætluninni. Þá er kynnt að, hérna, að eina breytingunum í tekjöflunni er það að nú á að fara innheimta gjöld á rafmagnsbílum. Mm-hmm. Þegar það voru gefnir inn afslættir. Og fyrst voru gefnir inn afslættir og þá kefti forstjórinn bílinn á miklum afslætti. Fékk gefins frá ríkinu kannski 2-3 milljónir. Mm-hmm. Og svo hérna, fóru allir forstjóragangurinn og kefti sér Tesla líka. Mm-hmm. Og þá fór forstjórinn og sagði ég ekki vera Tesla eins og bara hver annar sendill og kefti sér eitthvað ennþá fínni sko rafmagnsbíl. Mm-hmm. Og svo fóru þetta alveg svona niður og nú er þetta bara nú er margir búin að kaupa sér rafmagnsbíl og þetta byrja að nálga svona milli tekið fólk. Mm-hmm. Og þá segir ríkisstjórn nei. Nú getum við ekki verið að gefa svona afslætt af þessu. Nú verðum við að fara inn eftir bara eins og... Svo venjulega. Þetta er ekki alveg... Nei, ég veit það. Er... Hvað fór mikil peningur þarna í styrki til betur sér? Fyrir efnaða fólksins. Máttu ekki bara taka þessa peninga og dreifa þeim bara á alla? Og... Nei, þú veist að það, þú ert ekki... Mér sé að sko ungu, ég held að ungir umhverju sinnar hafa genið svona sko gert það tvösendir í þetta. Nei. Þannig að þetta bara... En við gerum aðtöfarsættu við þetta, ég manni ég, og flokku fólksins er gert aðtöfarsættu þetta. Já, með mitt. Ég held að við veit ekki með öllu sér Nei, ég man ekki hvort þau hafa gert aðtöfarsættu við þetta. En þetta er náttúrulega... Og svo, þetta er alveg segir, svakalega bjagað. Ja, við getum ekki hætta, við getum ekki styrta áfram svona fólk sem er bara að köpa þessu bíla, bara eitthvað millitekju fólk og svona. En heyrðu, ef ekki henda einu miljard í þá sem eiga bílalegur samt. Já, emitt, þetta er svona. Já. Já. Sorglegt, en svona er þetta. Svona er landið sem við búum. Já. Heyrðu, Halldór Benjamín sem var að skipta vinnu eða var að ráða sig hjá Reginn. Hann var að kaupa bréf í Reginn fyrir 203 miljónir. Ég held að hann hefði fengið að lána hjá Reginn til þess að kaupa þetta. Já. Eða ég heldur þetta megi ekki Reginn mikið lána. Það er bara búið til eitthvað svona system. Þetta er svona kaupirétturinn hans. Já. Og svo ef þetta hækkar í verði sem þetta mun ekki gera er eitthvað reygin eftir að sko þrungast niður í verði. Mm. Þannig að Halldór Benjamín eftir að tapa á þessu. Já. En þetta er svona ef þú að ferði vinnu, eins og þú var til þess að þú komst að vinna hérna á samstöðunni, að þá náttúrulega reiknum við með að þú sýndir sko stuðning þínu við samstöðunni og keftir hlutabréfi inni fyrir 203 miljónir. Mm-hmm. Æmitt. Ef ég gerði það nú æmitt þarna. Nei, en þetta bara svona er þetta úr ríkugóllunum. Þetta svolítið öðruvísi. Þetta svolítið öðruvísi. Herðu, leigubílstjórar í alveg svakalegu uppnámi. Já, núna svolítið góður þessi hérna formaður þeirra. Hoppa komin á markaðinn. Já. Ég er svona stend með leigubílstjórunum af því að Já, ég gerði það líka. Þessi úpervæðing, þetta í býr til alveg ömuleg störf, þetta svona núll hérna samningar, það sem að þú hefur ekki réttindi. Mér fannst það sorglegt viðtali við þann gaur einmitt í fréttunum. Sem var yfir þessu hoppi, sko, sem segir, já, nú erum við, þá var spurður, og erum við þá bara að fara að byrja? Nei, nú erum við með þetta að fara að auglýsa eftir bílstjórum, og ég fekk eitthvað einn svona bara... Svo var hann í öllum kvöldfréttatíkunum, eitthvað kall sem að vill hérna, búa til fyrirtæki, og þá fara allir fréttamennir alveg æstir í það og kynni þetta eins og svona maður sem er að koma með frelsi til Íslands. Já. Ég skil ekki hvað þið verið að segja alltaf þessar goðsugur nýfrásökunar sem að öllum er ljóst að þið er sko bara skrýmsl og löngu fallið. Já, einmitt. Þú veist, hvað þið verið að kynna eitthvað svona mann sem á eitthvað hopp, eitthvað sem eitthvað sko frelsandi engil. Einmitt. En kannski þetta var fáan hérna formann, ég minni að ég er bóðan og minn sem koma enga hérna þegar það voru að deilum eitthvað mál fyrir jól. En hann er svolítið skemmtilegur. Já. En svo dramatísk hann lýsir þessu. Hann lýsir þessu bara eins og hann vísar til bara styrjalda og svona kúunar og bara hann er svolítið hann sparar ekki samlíkingarnar. Nei, einmitt. En svo kannski er það bara þannig að leipist þurfa og er það bara endalok heimsins. Já. Eins og við þekktum hann á Hreifli. Já, einmitt. Herðu þetta ekki komið gott? Ég ætla að blanda á hann fréttir. Sko. Ég ætla bæði að tala hérna á eftir, ætla ég bæði að tala fjármálaáætlunina, bæði hérna hagfræðinga BSRB og ASI. Og svo ætla ég líka að tala fjölmiðlana og hrun fjölmiðlana. Og svo í lokin að þá tekur María viðtal og tekur eina hérna sjúkrasögu, tala við hana Margréti Lilju Aðalsteinsdóttur, eftir augnablik. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda.
Þú getur átt samstöðina á samt öðrum félögum í Alþýðufélaginu. Þú getur gengið í Alþýðufélagið á samstöðin.is. Þar knappur sem segir skráning.